Mông anai hrơi anai bơni abih bang met wa ƀuôn sang khăp jing Jrai New Free mơthưr kơ tơlơi rơtlê. Ră ruai kơ mơi hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư, hmâo lŏm ta ayŏng adơi ta sui thun laih. Mă mơ̆ng tơm pluh thun anai laih, mă mơ̆ng thun 2001. Laih tơ kơ dŏ pơ sang anŏ kơ anai kơnơ̆ng puih ƀơ̆ng, laih dơ̆ng wai lăng ană čô kơ đôč ayŏng adơi ƀuôn sang. Samơ̆ kơnuk kơna Yuan anai ñu lui mơ̆, kơnuk kơna Yuan anai lĕ ñu hmâo lui ôh. Tơm ñu lĕ hmâo danh sách đen. Tơ ñu kiă kriê wai lăng ƀu mŭt tơpul ñu, ñu iâu kơ lĕ abih. Laih dơ̆ng tơm ƀing mŭt tơpul ñu laih, ñu ăt iâu kơ lĕ mơ̆n. Tơlơi anŭn yơh ta ƀuh met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, či ƀai kơnuk kơna Yuan ñu lĕ khoan hồng, či ƀai ñu lĕ mơnuih ƀuôn sang hơdip hiam klă laih. Anŭn ta pơmĭn ñu krư̆ laih, kiăng ñu krư̆ đa tơlơi pơmĭn abih yơh, đa ñu krư̆ pơ Nam Hà, đa Thanh Hóa, đa Nghệ An, đa Xuân Phước, ñu krư̆ đa Phú Yên. Ñu krư̆. Ta pơmĭn đa ñu krư̆ đa 10 thun, đa 13 thun, đa 14 thun, ta pơmĭn glĕ mơ̆ng anŭn abih yơh ñu krư̆, ƀu hmâo ngă dơ̆ng tah. Samơ̆ tơlơi ñu krư̆ anŭn ka thâo abih ôh met wa. Ñu glĕ pơ sang ñu brơi ăn treo dơ̆ng. Yua anŭn mơi kiăng ră ruai biă hiư̆m pă pơhiăp ăn treo anai. Anŭn ñu krư̆ ih, hlâo ñu krư̆ păng ră anai ih dŏ pơ sang ñu krư̆ pơ sang. Yua anŭn ñu iâu anai ih nanao yơh. Hơblan hơwăt biă ñu. Dua blan hơwăt. Klâo blan hơwăt, tăp năng hơblan pă wăt hmâo mơ̆ iâu. Ngĭn ñu iâu, ñu iâu pơsuh lăng ih tơña ih hiư̆m pă. Ih dŏ ngă dŏ mă bruă. Tơlơi anŭn anai kâo hmâo mă mơ̆ng anih tơlơi pơhing, pô rup video, ih lăng ƀơi tlôn kâo anai ñu pơhiăp. Biă lĕ kơ anih kring Plơi Kŏ. Dĭt lĕ ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ kơnuk kơna Yuan anai tŭ kiă kriê, tŭ tui duah, tŭ tui sang, tui dlăng ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn ană plơi pla ta lĕ anŭn ƀuh kâo anai ñu hmâo ngă sat tơlơi mơak laih. Pơ tơdah mơak yua hơget lĕ ñu dŏ iâu nanao lĕ. Tơlơi anŭn plơi pla. Abih bang bruă. Tơlơi hơdip Yuan ñu ƀu thâo mơak hăng ta ôh. Kơnơ̆ng tơ ta djai hĭ. Ñu hmâo iâu ih tăn. Čang čai ih dŏ hơdip ih sua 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 ƀơi lŏn ñu dŏ iâu nanao yơh. Yua hơget? Yua ñu lăng ih lĕ sa čô mơnuih, ƀu djơ̆ mơnuih ih ôh, mơnuih ñu ôh. Ñu lăng ih lĕ sa čô mơnuih roh. Anŭn ñu lăng ih. Yua anŭn ñu dŏ iâu. Ih lăng lĕ bruă mă mơ̆ng thun 2001, thun 2004 kơ dŏ pơ čar Kur. Samơ̆ ră anai yua hơget ñu dŏ iâu kơ lĕ. Tơña kơ lĕ mơ̆. Hơget hmâo bruă rŭng mơ̆ čar rơngiao, ƀôdah arăng pơđĭ amăng đai, ƀôdah arăng ră ruai đai Hoa Kỳ, ƀôdah arăng chỉ trích kơ ñu soh tơlơi phiăn vi phạm bộ luật nhân quyền về thế giới. Ñu iâu tăm yơh ană plơi pla. Ƀu đaŏ lĕ mŭt kơ ñu lĕ mơ̆. Ăt dŏ iâu mơ̆. Hiư̆m pă tơmĭn. Anŭn met wa khua mơduôn plơi pla. Ƀuôn sang anih ta jĕ, ta ih ƀuh yơh, hơdip Yuan. Ñu ƀu thâo lui reh kơ ih ôh. Ta lĕ nhà nước khoan hồng, nhà nước khăp pap laih, nhà nước lui laih, ta djăp laih, ta ngă hiam klă tơlơi puih ƀơ̆ng đĭ piar đôč. Samơ̆ ta kiăng puih ƀơ̆ng đĭ piar anŭn tui ñu pơhiăp anŭn čơpă. Ñu dŏ pơhiăp ih dŏ puih ƀơ̆ng mơ̆. Ñu dŏ iâu ih nao pơ xã, ñu dŏ iâu ih nao pơ huyện, tơña bruă anai, tơña bruă adih. Lĕ ih ƀu thâo ñu čăm, ih ƀu nao ñu krư̆. Krư̆ yua ƀu nao dơ̆ng, ñu iâu chống người thi hành công vụ tăm ñu lĕ. Tơlơi anŭn ta ƀuh tơlơi anai tơlơi tlan mơ̆, met wa ih ƀuôn sang, tơlơi hơdip hăng Yuan anai, ană ƀuôn sang Dêga ta. Ăt lu mơ̆ ta dŏ lŭt hlŏng kơ Yuan anai, dŏ bơni kơ Yuan mơ̆n. Tăp năng dŏ pơ Kur, lĕ glĕ, lĕ dŏ pơ Thái, dŏ pơ Thái, lĕ glĕ dơ̆ng mơ̆. Lĕ glĕ dơ̆ng hiư̆m pă, Yuan dŏ iâu. Ñu lĕ tăp năng puih ƀơ̆ng hiam klă, tăp năng dŏ pơ Thái dơ̆ng. Mơsĕ tơlơi ană ƀuôn sang ta lĕ, tơlơi pơmĭn ñu mơsĕ ngor đôč yơh. Yua hơget kơ mơi kiăng ră ruai anŭn lĕ. Yua mơi ƀuh lŏm ta, ană čar kơmar ta ñu ta ƀuh đơi ôh kơ bruă Yuan anŭn lĕ. Plư tơ ñu, ñu ƀu thâo krăn ôh, ñu thâo mă ƀơi anăp đôč yơh. Ñu ƀu thâo ôh, ñu hmâo hră mơar laih. Ƀơi kơnưl ƀing pôl mă bruă Yuan kơđin laih. Arăng ƀu lui reh ôh. Yua anŭn gơ̆n hmâo bruă anet bruă prŏng ñu iâu kơ abih bang. Mă mơ̆ng thŭng truh thŭng tăm yơh, ñu iâu abih bang tơpul ană ƀuôn sang. Riêng kơ ană ƀuôn sang Dêga ta đôč Yuan ñu, ƀu djơ̆ tui anŭn ôh Yuan ñu ngă. Yuan lĕ mơ̆ng lĕ ñu hmâo bruă anŭn tăm ñu djru bruă mă. Laih dơ̆ng sang dŏ, laih dơ̆ng hăng tơlơi puih ƀơ̆ng hiam klă đôč yơh. Tui Jrai ta hiư̆m pă ñu djru mơ̆. Tui ñu lĕ ñu hiư̆m pă. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lĕ tạo điều kiện công ăn việc làm. Những người phạm nhân gì quay về địa phương. Ñu či tạo công ăn việc làm ñu lĕ. Tui hăng ñu lĕ. Samơ̆ lu ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh klĕ anai hiư̆m pă kơ̆t ñu djru mơ̆. Ñu hmâo djru ôh met wa. Tơlơi ñu pơhiăp đôč. Laih ñu nao krư̆ ih hiư̆m pă ñu lĕ. Ƀu djơ̆ đi tù ôh ñu lĕ. Đi giáo dục. Đi rèn luyện tư tưởng ñu lĕ. Hơget rèn luyện, ƀu hmâo giáo dục, ƀu hmâo rèn luyện ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Kơnuk kơna Yuan lĕ ñu iâu, ñu mă ih lĕ, ñu pia, ñu phak ih mă bruă. Ñu krư̆ ih pơsang ih. Tăp năng asơi huă thâo hmâo ôh. Brơi asơi hiư̆m pă. Ha hrơi lĕ kơpăt asơi, ha kơpăt tơngan đơi hơmŏng lăm krah, hơmŏng ñu kơpăt tơ gơ̆ mơ̆. Ñăm lĕ ƀu djơ̆ ñăm ƀing ñu ôh, ñăm ih pla mă ih mơ̆, ƀơ̆ng mă ih mơ̆. Tuh yap ñă, tuh yap ih hơntăm yơh. Ñu brơi ih ngă ƀơ̆ng ih pô. Samơ̆ ñu nao phaih ƀơi anih quốc tế hiư̆m pă, ñu lĕ ñu čem đầy đủ phạm nhân ñu lĕ. Nhất ñu phi anai an ninh ñu yua, tui ñu yap ƀing ană ƀôn sang Đêga tơ lĕ. An ninh quốc gia ñu lĕ. Vi phạm an ninh quốc gia. Jing an ninh quốc gia lĕ jing lŏn čar jing. Mơi hmâo krư̆ ôh, mơi đào tạo điều kiện brơi ñu tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng hiam klă đôč ñu lĕ ƀuh yơh. Laih dơ̆ng tơlơi hrăm hrăm ar. Brơi lĕ, ñu iâu rèn luyện tư tưởng ñu lĕ. Có ích cho xã hội ñu lĕ. Samơ̆ nao pĭn ƀuh. Nao nao kơnơ̆ng nao pơsang mă bruă yơh. Tăp năng mơ̆t, brơi pơgô̆ mă bruă mơ̆t kiăng đủ sản phẩm ñu anŭn. Ñu pơkă ih sa čô mơtô ñu. Ñăm. Ñu brơi ih mă boh sa hrơi ih khŏm djăp mă boh mơ̆n. Tơ ih ƀu djăp mă boh mlam ih mñam. Anŭn kơ djăp. Lĕ ăn tơi. Ñu kiăng, ñu yap ih sa čô mơ̆n hiam. Pơ tơdah ih ƀu hmâo ôh. Ih phấn đấu ƀu đăt ôh tơm anŭn hiư̆m pă. Ñu lĕ ih, ñu đa ñu rơ̆t kơ ih sa čô mơnuih ƀu hiam ôh. Tăp năng hră kơmar ih čih lĕ sang anŏ ih ñu kăn brơi lơi. Tui kâo pô anŭn kâo dŏ hrăm hăng hlâo dih ih Krĕč, ih Blang, Mă Tương. Ih Krĕč Mă Wôn. Hrăm ƀing mơi dŏ pơ anih Nam Hà dih. Ƀing anŭn ƀu hmâo phấn đấu ôh, hiư̆m pă, ñu yap hră mơar čih ƀu truh, anŭn ƀu truh. Hmâo čih hră mơar ƀu sang anŏ mơ̆ truh ôh. Hlơi mñam djăp kơ ñu čih hră mơar truh, lĕ kơnăm sang anŏ mơit lĕ ñu brơi. Lĕ hră mơar sang anŏ mơit ñu rai truh. Ñu brơi. Pơ tơdah ƀing mñam mă bruă ƀu djăp ôh anŭn hiư̆m pă. Tơm hră mơar sang anŏ mơit lĕ ñu pơdăp hĭ pih. Tơlơi anŭn yơh kơ ană ƀôn sang ta hơdai ta ƀuh tơlơi hơdip Yuan, abih bang met wa. Ñu hơdip ƀu hnŏng hlăp ôh. Anŭn tơlơi anai kơ abih bang tăm thưr tơlơi yet lĕ, met wa khŏm dŏ ta ƀuh tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan anai. Ƀu hmâo tơlơi hiam ôh ñu ngă kơ ta. Ñu mơgô̆. Ñu pơrai. Lu bruă. Ană tring. Anŭn brơi ih thâo răng ră anai Yuan ñu ƀu lui raih kơ ta ôh. Yua anŭn kâo pô kâo ƀu dưi dŏ ôh hăng kơnuk kơna Yuan rŏh anŭn lĕ kâo ƀuh laih. Yua kơ thâo tơlơi hơdip kơ ñu anŭn ƀu thâo lăng, djơ̆ ñu lăng ta ƀu djơ̆ mơnuih ôh. Ñu lăng ta rŏh, lăng tuai, tui hlơi ñu kiăng ngă. Pơjing kuah, pơjing tlam, pơjing tlam. Ih lăng lu tơ ƀing tơpul dŏ mơ̆ng sang krư̆ ñu pơjing pih yơh. Anai. Hlơi tơbiă pơ rơngiao đôč tui hơdip ră anai met wa. Ră anai lŏ pơ dŏ anih lŏn čar Việt Nam hlơi dŏ hơdip hơnai lĕ. Đa huĭ kŏ, đa hưt đa. Đa pơthâo ngŏ yŭ đa. Anŭn mơi brơi ih sem lăng sa čô ih tha anai yet lĕ wĕ kơ tơlơi rŏ ruê, tơlơi ñu pơhiăp kơ bruă mă kơnuk kơna Yuan. Ngă kriê, lĕ ngă sat tơ yua mă mơ̆ng thŭn 2001 dih, truh hơnai dŏ iâu lĕ. Iâu dŏ sat, iâu dŏ, iâu dŏ nao, nao, iâu sat, sat lăm. Anŭn lĕ, ih dŏ nao ƀing dŏ ta, ƀing dŏ ča ča tơña anŭn. Yua kơ anŭn lĕ, Yuan ñu anŭn, lu ñu, ñu pơgŏ ôh khŏm kơ anŭn, ñu pơgŏ kơ čang kơ tŭt mă hơ̆ la ang, tŭt ngă tơlơi, ƀơi mơ̆n kơ tơlơi kơ Campuchia ñu čang ngă gŏ tơlơi ñu pơgŏ khŏm kơ čang kơ nao jơnum hĕ, ñu lĕ ih git nao jơnum, sang jơnum hmâo, ƀing hmâo, ƀing anŭn. Čang kơ nao jơnum, kơ lĕ ôh kơ hmâo tơdao anai, ƀing kơ git nao jơnum ôh. Ñu lĕ ih git jơnum mơ̆ hôn anai, ih pơgă ñu lĕ. Tuh kơ glĕ kơ ƀơi mơ̆n anai, ƀing mục sư mơ̆ng plơi anai. Hiăp kơ mĭn, ƀing mơ̆ng plơi hiăp kơ mĭn. Lĕ hơdui ih năm kơ, lĕ ƀing hăt sel, gơ̆ anŭn hăt sel ñu lĕ. Ih dŏ pơang pô ih ñu lĕ. Tơlơi anŭn anai lĕ, gah tơlơi tuh pô anŭn, ƀu ƀak anai hĕ gĕt hĕ ƀak ơi hlô anŭn. Lĕ hiư̆m ih nao tŏ ƀak ơi tŏ ƀing công an lĕ đĭ anŭn lĕ. Lu ñu hiăp kơ djik djak ta tŏ gĕt tŏ. Čui lĕ ta git tŭt ngăn čui lĕ tŏ hăt tŏ ta, ta git ta čui pơgŏ pơkhŏm hă ñu lĕ. Kâo kơƀah yua kâo kha, pơ anŭn dlai tơlơi pơhiăp kâo jing ngă tŭ juă kâo lu čăt pơ ñu lĕ. Hiư̆m tơngă anŭn kâo añ yua kơ anŭn ñu lĕ, kâo phải ƀu git tui ôh jing. Kâo kơnang sĭt kâo mơ̆ dih, kơnang sĭt kâo dŏ jơnum sang pô kâo, git pô kâo, ih ƀă. Mơ̆ng kâo dŏ pơ trại lŏn, ču gă lĕ. Kâo pih wơ̆t bĭt phe lĕ lu. Čơt lĕ, mơ̆ng hră anŭn, ču mă kâo anŭn lu, lĕ anŭn ču ƀơi hră, anŭn ču kơ tŏ čơ đe pô ču mă ƀă. Mơ̆ng anai anŭn ču ngă jơ̆ng pơ sang anŏ kâo anŭn, kâo nao kâo či pơh anŭn, ču ngă kâo anŭn, jơ̆ng mơ̆ng anai kâo huĭ ih ƀă ñu lĕ. Ñu lĕ git deh pơ jing, git pơ jing. Ñu lĕ tơ đe jing lĕ, hăt jơnum tơ, ñu lĕ, ƀing Đêga ñu lĕ. Ču tah mang ƀơ̆ng dơ̆ng lĕ anŭn lŏ, ču tah mang čăk anŭn tah. Tah tơ ƀôh kơ anŭn. Čă anŭn, 2004 anŭn lŏ. Anŭn lĕ thŭn 4 anŭn lŏ. Truh thŭn 2010 Yuan lĕ anŭn, anŭn mơ̆ng hră ơi anŭn, anŭn wơ̆t ơi anŭn. Ču hiam ču ba ču kâo čŭp čang pơ tơgŭ tơ. Ƀu kâo hơi sang ñu ču ba ču. Ih ƀuh ču sang anai, sang mơnă anai, anai, anai. Truh sang mơnă ču čơ ču kâo čŭp čŭp anai lĕ. Mơ̆ng anai lĕ anŭn kâo pih wơ̆t bĭt wơ̆t lĕ hiam ñu lĕ anŭn kâo dŏ. Ta mơ̆ Ơi Adai, ta kơnang Ơi Adai ƀă, ta jơnum hơdip pô kâo git ƀôh. Lĕ anŭn mơni Ơi Adai kơ ƀing ta thâo git thâo ƀing UN thâo yua kâo lĕ anŭn mơ̆ng kâo tlĕ pơ trại anŭn. Thŭn anŭn 2004 hlâo anŭn. Mơ̆ng anŭn kâo tơngăng ngă tlĕ kâo tuh kơ anai lĕ anŭn. Mơ̆ng hră UN ƀơi tui kâo mơ̆ng thâo čư, kâo mơ̆ng hiam, kâo ƀu thâo čư, lĕ kâo ñu čoh mơ̆ng sang ih ƀă lĕ. Ƀing UN, tui anŭn ñu kâo lĕ pơdeh, tơlơi mơni ih.